Кырачааннар чинчийэллэр. Тааттаҕа үгэс курдук сыл аайы 9x9 уһуйаан саастаах оҕолор ааҕыылара тэриллэр. Кырачаан чинчийээччилэр араас тиэмэҕэ үлэлэрин көмүскүүллэр. Березка уһуйаан тириэн ыытар күрэҕэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Чарапаахы тоҕо бытааный, чаһы туохха нааданый, тоҕо боҕуруоскай оту хомуйалларый? Онтон да атын барыта 27 араас ыйытыыга хоруйдуур үлэлэри 14 уһуйаан иитиллээччилэрэ Туллукчаан оҕо библиотекатыгар кэлэн көмүскээтилэр. Өрүү буоларын курдук оҕолор кэпсээннэрин үөрэх салаатын, библиотека уонна эдэр натуралистар станцияларын үлэһиттэрэ болҕойон иһиттилэр. Оҕо оттон бэйэтин чинчийбит үлэтин, бу бэйэтин саастыылаахтарын иннигэр, дьүүлүр сүбэ иннигэр үчүгэй баадык толлобокко кэпсээн уонна ыйытыыларга хоруйдаан көмүскүү үөрэнэр уонна атын оҕолору көрөн эмиэ сайдарыгар туһуланар булаа дии. Аха. Манна булаана улууспут бары кэриэтэ уһуйааннара сыл аайы күүстээхтик бэлэмнэнэн кэлэн кытталлар. Бэйэлэрин уһуйааннарыттан талыллан кэлбит бастыҥнар бары даҕаны бэрт сэргэхтик туттан-хаптан бэлэмнэммит кэпсээннэрин олус чобуотук иһитиннэрдилэр. Иннигэһэ суох бары ыйытыыларга хоруйдаатылар. Уолба оҕото 5 саастаах Аделина Алексеева вулкан туһунан чинчийиитин көрдөрөн барыбытыгар сөбүлэттэ. Мин сайын кумаанан хайа олордохпуна баттым кэлэн оонньуу күччээнэн табытын эппитэ биспитэ. Мин хомойбутум, ийэм кэлэн уугаан курдук буолбут дии диэбитэ. Мин ийэбиттэн ыйыппытым тугун уугаан диэн. Аны биһи киэһэ видео көрбүппүт уугаан туһунан. Уугаан диэн французскай тылтан ол уот төлөн диэн буолар эбит. Аделинаны ийэлээх аҕата, ону кытта иитээччитэ өйөөтүлэр. Оҕолордооҕор долгуйбут төрөппүттэр дьахтар аймах быыһыгар соҕотох эр киһи Айсен Иннокентьевич тута харахха быраҕыллар. Аҕа киһи кыысчааныгар ис сүрэҕиттэн ыалдьара, тэбис-тэҥҥэ долгуйара киһи эрэ үөрүөх көстүүтэ. Аделина хайаабыта бары хайыыбыта ийэбин уонна аҕабын дьабарабын диэбитэ. Маннык диэн маннык диэн маннык подсказкалыы олоруппун баҕарам улахан баайдык. Киһи атаан нэһилиэ туттунар эбит уоссайына. Бастыҥ үлэлэри бэлиэтээн, бэлэхтэри туттардылар. Оттон Чураанчык уһуйаантан Тулаайах кулунчугу көрүү-харайыы диэн үлэлээх Эдик Харитонов гран-прины ылла. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров,